дойла массеран а. Муха го, муха хеза аьлла шайна. Шайна муха го, муха хеза аьлла. Ассалам. Дика го, дика хаза, муха хеза аьлла, гам дика гур вайн, Адам. Ва алейкум салам, дика хеза, всё, дика хеза, дика го, отлично. Марша догӀийла, шадерш, тахана вайна 13-гӀа стигалера бутт бу 2020-гӀа шо, шуьца ву орций Аслан, Хьамзатан кӀант Аслан. Марша догӀийла шадерш. Тахана вай юьйцина йолу тема, дӀаволлуш а дӀаэр ду ас, тахана вай сайна йийца лууш йолу тема, ас кийчам бина йолу цхьацца хӀуманан тема. Вай цӀа хьийзабина нах, царех лаьцна хир ю. Цунах цхьацца видеош хьовсур ду вай, дуьйцур ду вай, дийца дезаш ду хӀара даиманна дуй. Норд-Остехь вай хилла болу тӀемалой, цу чохь байина болу гӀазкхий, уьш бийцина вай, Бесланна а йийцина вай, дуккха хӀумаш дийцина вай, Нохчийчохь хилла хӀумаш а дуккха дийцина вай, амма кхин а дукха дийца деза-кх иза. Отдельно ю цхьа шен цхьа цунах тема а еш. Дийца дезаш ду-кх и шадерг а. ХӀунда аьлча, дийца ца дийцча, дижа-дижина диса мегаш ду и. И хӀума вай дита йиш йолуш хӀума дац. Дала мукъалахь, я вай дуьтур дац. ХӀуъа хиларх, муха хиларх. Дуьххьара цхьа видео ю, дуьххьара дуьйна да ас шуна гойтур яцара, хӀунда аьлча кху тӀехь декъий ду гойтуш, кегий нах бу, подросткаш бу. Мартехь 2001, 2000 дуьххьара шара, март баттахь. Заздоккху бутт олу цунах вай маттала. 2000 дуьххьара шарахь, 2001 годехь, заздоккху баттахь байина ара, ну, зударий боьлхуш а, ну, шаьц гур ду-кх шуна ара. Тахана йолу тема тяжёлая хир ю, но вайна чӀогӀа оьший, ца хила йиш йоцучий тема ю ара, хӀунда аьлча хӀара хӀума вай ца дийцча, кхин вай дийцча, эрна ду шадерг а. ХӀара шадерг а шуна ас гойтур дац, хӀара кхузахь долу хьал дац, шадерг а гайта йиш яц, YouTube могуьйтур дац хӀара, бакъдерг нехан канал тӀехь ду, но и канал тӀехь чуйуьллуш хенахь, оцу нахана предупреждение еш цхьа хӀума, уведомление хила еза оха роликан. Цундела сайн канал тӀехь гойтуш а иштта ма-дарра гайта йиш яц. Портрет вот это тоже возле. Они утром уже хотели сказать, что это боевики сделали. Что это боевики мы уничтожили. Хаза муха хеза аьлла шайна. Утром уже это сказали. Звук дика яц цу ролике. Уже довели нас. Они уничтожают мирных людей, мирных наших парней, которые сидят дома. Они ссылаются, что это боевики делают. Но нет, это не боевики были, это ребята мирные. Сидели, смотрели новости у соседей. Они их поймали, сюда привели, заминировали и взорвали их. Связали ещё их. 45 лет одному, все молодые. Да, дома к соседу, в кино посмотрели. ХӀара хала сурт ду хӀара, га а дезара, дийца а дезара, изучать дан а дезара, школехь, институташкахь преподавать деш хӀара хӀума Ӏамо дезаш ду хӀара хӀума. ХӀара хала хӀума ду хӀара, ла хьажа а даьжна хала хӀума ду хӀара. Ну, вай хьовса а деза, вайна га а деза хӀара шадерг а, хӀара даржо а деза вай, дӀакхайкхадан а деза вай. Вайна тӀехь динарг а гӀаскхаша дина ду вайна тӀехь динарг. ГӀаскхий мостагӀчо чу а веана дина ду вайна тӀехь. Цхьа 10 шо хьалха, дара моьттуш ву со, 15 шо хьалха хила мега, цхьа статья йийшира ас интернет чохь. ТӀаккха цу чохь гӀаскхичо дуьйцу, распыление олура и боху цунах. Распыление боху хӀун ду, саг дийна валахь я уже велла валахь, дуккха декъий доцуш ма дисний вай гӀуллакх. ХӀинца ПАП-1 бохуш цхьа организаци, го аша ПАП-1 бохуш организаци, цхьа концлагерш хилла, гӀаскхий концлагерш. Немцу концлагерша, боккъала цхьа а преувеличение йоцуш ду шуна. Валлахи, биллахи, дуккха, по фактам аьлча дуй, немецкий концлагерша пионерский лагерш хилла цигахь дерг. Ахь хӀуманца дуьстича бен ца хаьа хьуна мел деза дуй, доккха дуй, хӀума дуй, я кӀезга ду и хӀума, я деза дац и хӀума. Хьуна дуьстича бен ца хаьа, и цхьана хӀуманца ахь нис ца дича. Всё познаётся в сравнении, олу гӀаскхаша. Цхьана хӀуманца ахь нис дича бен ца хаьа. Концлагерш чохь ца лелийна, немцо фашистский концлагерш чохь, нацистский концлагерш чохь ца лелийна, гӀаскхий концлагерш чохь, гӀаскхий фашисташ, русисташ, Дудаевс ма-аллара царех, цу русисташ лелийнарг. ТӀаккха статья ю яздина, интернет чу открыто яздина ду иза, хӀинца ца гина суна цу хенахь дукха. ТӀаккха шаьш вий а вуй, противотанковый мини, цу тӀе противопехотный мина а юьллий, цхьа дӀа а воьхкий, тӀе тротиловый шашкаш а йоьхкий, оьккхуьйтура шаьш боху. Цунах распыление олура шаьш боху. ТӀаккха и эккхийтинчул тӀаьхьа, и дӀасаваьллачул тӀаьхьа, да, уже цунах фрагменташ йисинчу хенахь, кусокаш йисинчу хенахь, иза уже акхаройша, хьозарша дӀайо и хӀума, ткъа хӀума йоцуш вуьсу цунах. Дуй, иштта эккхича. Бага бина цара вай. ХӀинца Украинехь крематорий ю, передвижной крематорий аьлла, цхьана журналисташа гучудаьккхира церан, хӀунда аьлча декъий дукха дара церан, церан бойуш леш нах бара церан, цара вай дагина цхьа шайнаша а бага бина. Пропал без вести бохург, вагина иштта, докъаза вайна ву цара. И передвижной крематорияш хилла. Я чу шорта солярка чу а дуттий, я газ чу а юттий, цу чохь тысячами нах бага а беш, церан даьӀахкаш юьсу, до конца уничтожить ца ялуш юьсу даьӀахк. Уьш патронаш чохь хуьлий, снарядаш чохь хуьлий, яьшкаш чу а йоьхкуш. Лаьттах бихкина меттигаш ю. Низам хӀара ду, Низам канал, Анзор Масхадовн канал ду. ХӀара видео-м цу тӀера, хӀинца цу тӀера хьовш дац вай. Но цуьнан цу тӀехь ду шуна цхьа видео. Хьалаваьхна цхьана меттехь дӀайоьллина коробка чу тысяча саг, часть лаьттина меттиг ю уьш. ГӀаьскхи часть, и фашистский часть лаьттина меттиг. ХӀара вай шадерг а дийца дезаш ду, хаа дезаш а ду по фактам. Хьажал, хӀара дара шуна аьлла. ХӀинца гӀаьскхаша олу вайн геноцид дина гӀаьскхашна тӀехь. Вай олу хьагайта массовое захоронение. Дуккха а нах дӀабоьхкина цхьа меттиг хьагайта. И ду-кх вай цаьрга хоттуш дерг дуьххьара. Аша тхуна тӀехь геноцид дина. Йиний 100 тысяч, вийний 300 тысяч, сай гӀаьскхи а вийна тӀаьхьа тӀелетар ма боху цара, дуьххьара тӀом болуш. Дина боху аша, мегар ду, хьагайта массовое захоронение. Русского населения именно массово вырезать беш бан. Хьагайта фото, видео, цхьаъ. Яц. Мегар ду, фото, видео яц, да, массовый захоронениеш ца карайо, чӀогӀа дӀалачкъийна уьш. Фото, видео ца яьккхина. Хьагайта хотя бы цхьаъ хан тоьхна шаьш шайн судца, шайн судца шаьш хан тоьхна, за геноцид статья чу воьллина, цхьа саг хьагайта нохчий. Шайн вай нохчий, вай гӀаьскхи население ма ю и. Цара вообще ма-дарра дийцича, уьш вай гӀаьскхи ма буй, вай царна юкъахь дика гӀо бара, уьш ца дуьйцу вай, вайна юкъахь нохчий бу дика гӀо болуш. Вай дуьйцург вай гражданаш бара уьш. Вай йолу бакъонаш йолуш нах бара уьш, вай махкахь Ӏаш. Вайна уьш ца беза а йиш ю цхьацца болчарна, беза а йиш ю, кхин а ду, ну, уьш вай йолу бакъонаш йолуш нах бара вай махкахь Ӏаш. ТӀаккха уьш бай, не Россия вахана бойшуш, хьайн махкахь бай, вац. Иштта суд дина а вац, церан суду даже. Церан суду хӀуъа дийр дара, ну, иза ца дина цара даже. ТӀаккха церан дийца меттиг бац. ХӀара ю кхаьра ешо распылениеш ю, хӀорш бераш хьа а луьйчуш, короче, дийна доллушехь мийна тӀе а ховш беш лоьлгӀичаш, юмаш лелийна цара гӀовшах, саьрий царний гӀовшах а боьхкий, Дийна волуш я вийра, вообще хала хӀума дуй, ша-ша оьккхуьйтий хууш. Дальше дӀахьовсу вай. В этот момент никогда не бывает, ни правительства не бывает, ни Кадырова не будет, потому что он боится с Гудермеса сюда войти в Чечню. ХӀара аса дӀатухур ю, хӀара шара хӀара моменташ гайта йиш яц. Аса хӀара хьовсаш хьаллатийр ю шуна хӀара, оцу канал тӀехь аса юха хӀун канал ду, гойтур ду шуна, оха видео кӀелахь иза юьтур ю шуна. ХӀара картин су ца хьажар бен дар дац. ДугӀина, бераш ду-кх дугӀина, хӀу согаш яхана бераш ду-кх. ХӀара ас тӀаккха жима дӀа ца дистахь, уьш бист хуьлуш гайта лаьара суна шуна. ЧӀогӀа ценный видеош ю аша. Иштта хьийжалур волуш видеош яц-кх. ГӀаскхий бу хьабаьхкина лаьтташ. И видеош, хӀара видеош-м ца гойтур вайна Россия 24 ну, Россия канало, НТВ ну. ХӀара сурт ца гойтур вайна. Вай йийцинарг йоккха харцо ю шуна. Вай ойла йича хенахь, ойлина вер а воцуш йоккха харцо ю шуна вай йийцинарг. Чтоб ихние дети потом всю жизнь этих русских вот так плакали, кто виноват этих ребят. Такие ребята были, они работали, мальчики совсем, не боевики. ХӀара санна долу хӀума шуна а дуккха гина хир ду. Вай цӀа а Ӏийна болу нахана массарна а гина тӀеӀиттаделла хӀумаш ду хӀорш. ХӀара шайна хетарг а кхунах дерг, шайна гинарг а кхунах дерг, кху чу а язде, Facebook тӀе а язде, e-mail тӀе а язде, координаташ тӀехь йолуш ю шуна сан. Вай и хӀума дерг видео хуьлийла, сурт хуьлийла, свидетельский показанияш хуьлийла уьш, адамийн вай уьш кхайкха а дийр ду. Цхьа хӀума кӀелхьардалийта йиш яц, дийца а деза, кхайкхада а деза. ТӀаккха кхайкха а дина, ахь иштта цхьа чудиллича, оха хӀинца гой шуна, хӀара 2001 годехь хилла хӀума ду хӀара, тахана вайна чу а дойла, хьовса видео дагадаийта, хӀун ду хаа аьтту бу-кх вай цу хӀуманна тӀехь. Цундела массара а цу тӀехь шен долу хӀума дӀадиллина ца Ӏийдеш, дӀакхайкхадан дезаш ду. Соьга хаьттича. ХӀара болх бина вайна, хӀара болх бинарш хьалха бойла, оцу гӀаскхашна хьалха а бойла, гӀаскхи чу кхайкхина хилла болу нах бу шуна. Церан фамилияш Дудаевс масийттаза яьгӀа, Масхадовс яьгӀа, цхьаъ царех Руслан Хасбулатов ву. ХӀинца дуккха йоцуш гина суна цуьнан цхьа видео. Цу видео тӀехь боху цо, цхьацца дуьйцу цо, Дудаев жуьгти варий, ГРУ белло варий, Масхадов ГРУ белло варий, шавега ГРУ белло, шавега цӀий цӀен доцуш ву. Руслан ву-кх цхьаъ ГРУ белло воцуш, ФСБ белло воцуш, воккха хьаькам хилла. ГӀаьскхашна до сих пор тӀе болх а беш царна Ӏаш волу. Мерзавцы олу цо царна, Дудаевана, массарна мерзавцы олу цо. Цундела цунна юха ца аьлча, нийса ца хета суна. Руслан Хасбулатов, хьо ю мерзавец. Хьо хьайн мохкан, хьайн къоман ямарт хилла саг ву хьо. Дала мукъалахь, история иштта вуьсур ву хьо. Дала мукъалахь. Цуьнан видео гойтур ю ас, цу видео тӀехь цо шайга гайчам, цу цхьацца ца уьйш хабарш дуьйцу цо, луьйш цхьацца доцург дуьйцуш, ма-дарра аьлча, эшпаш буьйцуш. Амма тӀаьхьара цхьа минот яц цу видеоне. Шу хьовсийла а со. И зачем? Я считаю, что это был придуманный. Люди сказали за спектакль. Почему? Так, вай хӀара. У Бориса Ельцина, понимая, что Дудаева надо убирать, а то война будет, не дай бог, не сделал этого. Если сам Дудаев ждал приказа, как мы сейчас выяснили. Андрей, я должен вам прямо сказать. Дика ладогӀалаш. Я хотел бы реабилитировать Ельцина. Ельцин цӀанвеш ву. Я не думаю, что Ельцин хотел там уничтожить Чечню, поддерживал Дудаева. Да он знать не знал там ни Дудаева, ни Завгаева, где-то мелькали эти фамилии. Если бы я предполагал, что события могут развиваться по этому сценарию, вы что, думаете, что у меня не было возможности загасить этот конфликт? Хезарий шу? Дудаев вернулся в Грозный, сразу прилилась кровь. Хезарий шу? Вы думаете, у меня не было возможности загасить конфликт, боху? ХӀара ву, нохчи ву, хӀара второй человек волуш, вай гордиться деш, Ӏийна саг ву, хӀинца Плехановский академехь цхьа должность еш, кормушки дӀа ца воккхуш витина, гӀаьскхашна болх беш саг ву. Вы думаете, у меня не было возможности загасить конфликт? ЛадогӀалаш, ю. Не было возможности загасить, могут развиваться по этому сценарию. Вы что, думаете, что у меня не было возможности загасить этот конфликт? Но когда Дудаев вернулся в Грозный, сразу пролилась кровь. Дело в том, что вот ошибка и моя заключается, и я думаю, что и Ельцина так, в том, что мы недооценили вот и силы, стоящие за этим конфликтом, и этих мерзавцев. Да. Недооценили они силы, стоявшие за этим конфликтом, и этих мерзавцев. Они недооценили Джохара Дудаева, с его, Дудаева, цуьнан накъостий недооценить бина кхара уьш, царна тӀехь лаьтташ болу ницкъ, адам ма дуй лаьтташ ду, иза оццул тӀаьхьа хӀуттур ду аьлла ца хетта царна. Нохчийн къоман хилар билгало юй. Но дӀадайа лууш шега боху цо, конфликт дӀаяккха лууш шега бу, йолуш хенахь дӀаяккхалуш ма яра и. Яра Дудаевга вист а хилла, дӀадерзичарна долуш дара. Ну, дуккха условияшна юха а волар Дудаев. Цул тӀаьхьа Масхадов а волар юха. Ну, вай ла ца дугӀара, вай условияш йийш бац уьш. Вайна Кадыров санна, хьо вийнарг, хьайн къам дийнаш я лублу бохуш тӀеваккха вийш ву. ТӀаккха мега царна. ГӀаьскхашна цхьатерра йолу условияш мегаш яц. Я тӀехула, я кӀелахь бийхьа хууш бац. Лай бу гӀаьскхи. Лай бухахь ваьлла Ӏамнага шеца на равных хилча цунна тӀехаа хьожу. Иштта нах бу гӀаьскхи. Церан хабарш дуьйцуш вара. Кхо боху недооценили, кхуьнга долалура иза. Кхуьнга дӀадерза долалуш хенахь, дӀадерза лууш шега боху иза. Но ша дӀа ца дерзира боху, кхунна хӀума моьттара. Жима чуьра нах бахийтина, жима эскар дахийтина, ара дина, важа дина, дӀадерзийр ду моьттара. 31 декабря уьш чу ма баьхкинехь, и церан уьш охьа ма аьттинехь, юхабовла меттиг бацара уже, арми дӀайолаелла, шайн байъа нах бу, иштта гена даьлла дарий. ХӀара ву, Дала витахь, нохчи волуш, бусалба волуш, къанвелла. ХӀара нах бу шуна, вайна хьалха а бовлий, кхара цхьа хабарш дуьйцу, цхьа шаьш хӀара хилий, важа хилий бохуш. Вайна кхарех хуьлуш пайда бац. ХӀинца и дайъана долу, хӀинца гайтина долу бераша, 2001 год, 2001-чу шарахь байъина уьш, 1994-чу шарахь ду Хасбулатовс и сацинехьарий, и бераш дойъур дацара, кхин эзаршка, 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 бӀе эзаршка адам дуьйр дацара. ХӀара пайда бу вайна бинарг. Окху накъосто. ТӀаккха цхьа видео ю, тӀаккха хӀинца хӀара, ПАП-1 олуш ю. И нах байара совнаха, хьалуьйцура, хьалуьйцуш пытать бора, цаьрга информаци йоккхура, тӀаккха просто бойура цара уьш. Хазахета шайн садисча бу гӀаьскхи, арми вуй дага а церан гӀаьскхи служить деш ву, уьш садисча бу. Церан дидовш йийна бохуш йолу ситуаци нахана етташ, адам унижать деш, цара шайна юкъахь лелош хӀума дуй. ТӀаккха шайна мостагӀа каравеача, а и мостагӀа нохчи а хилча, и нохчи кхера а ца луш, майра а ву бохуш, цӀе йолуш а хилча, и каравеана, иза кхеравеш, иза воьлхуш, цунна халкъ иза кхоьруш, леш, цуьнан са долуш, цу мучиться деш, цунах зударшна тӀехь, боьршанахана тӀехь, берашна тӀехь, и хӀумаш леладеш, цунах удовлетворение хуьлуш, цунах там хуьлуш нах бу уьш. Иза бакъ ду шуна, иза цхьа а преувеличение яц шуна. Шайн томан нах бу уьш, бу шуна уьш. Церан лаьтташ долу, хьалдаьлла долу Ӏедална и мега, хӀунда аьлча и нах байъачу хенахь цара и адам кхерало. ТӀаккха и санна берш бу уьш, царна а хуьлу там, адам дийна хилча, шайх кхоьруш хилча. ТӀаккха и непосредственно и нах пытать беш, Кадыровн гондахь нохчий ю бохуш ерш ю шуна и хӀумаш леладеш. Шайна юкъахь садисча, дуккха ца хуьлу уьш. Группа хуьлу, специальный группа хуьлу, и нахана тӀехь и ницкъ беш, нах хьийзабеш, бойуш. Оцу папа дина, суна селхана вай накъостица дийцина вахара, цхьацца йолу кхин информаци, гуллиг хир ю аса, кӀезиг информаци ю, тахана цхьана сахьтехь, эха сахьтехь кхуьур вацара шадерг дийца. Оцу папа дина туьрма чохь къаьхьа де лелийна вай нахана тӀехь. Дуьйцуш санна доцу хӀара, аса шайта пресс бохуш цуьнан архив юкъера, канал тӀера ю хӀара. Цара 2015 годехь чуйиллина ю хӀара видео, 2015-чу шарахь чуйиллина ю цара хӀара видео. Просто хьовсийша, кхаа минутехь, эха минутехь ю шуна хӀара. Нахана цу чохь хилчарна, цу чохь дукха нах ара а ца бойла цу чуьра, чу баханарш. Ара бойлуш а гергара нах тӀаьхьаэханчарна дика йойса хӀара меттиг. Кху чохь лелийнарг къаьхьа де ду. ХӀорш местный гӀаьскхи бу. ХӀора местный гӀаьскхи картолаш гулъеш ю, царех йисана церан цу чохь йисана йолу хӀума. ХӀора местный гӀаьскхашна церан цу чохь запасаш хӀума йисана аьлла, баьхкина-кх уьш. Хьалха лелла хила мега уьш цу чу, шайн русский болчаьрга. Иза а хила мегаш ду. Дика хьовсалаш. Это вот Воронеж, Кузнецк, Марийск, Омск. Факел, я надеюсь, что где-то хоть фамилия, где-то зацепка, а там фамилий много, их всех стёрли. По камерам фамилии есть, но всё со стен стёрто. Всё стёрли. Они Чохь бохкуш болу наха, чохь бохкуш болу наха обычно деш хӀума ду и, цхьа хабар шен дита пена тӀехь язвеш я мичара ву шен цӀе, и хӀума басарш хьоькхуш, цкъа кӀурзи царна ягина дӀаяьккхина цара, цу чохь шайн камераш чохь баьккхинчеран, и шадерг дӀа ца даккхалуш. Цу тӀехь цхьа хӀума ца дита. Юха тӀе штукатурка еш, хӀинца зудчо дуьйцург и ду и. Штукатурка еш, дӀакъайладаха, тӀе басарш хьоькхуш хӀумаш лелийна цара, кира бетташ, штукатурка аьлча. Следов не оставили, ничего нету. Вот обратно. ХӀара саг кху чохь ваьлла, ну. ХӀара меттиг яц, хӀара меттиг. ХӀара саца а йина, хӀара меттиг запомнить йилаш. Вай цхьа видео латайо ас шуна. ХӀара. Собар делаш цхьана минутана. Иза хӀинца и ПАП-1 бохуш йолу меттиг, и технически, административный йоккха здание хилла ю городской управление. Цу чохь шайн база а йина, цу чохь нах хьийза а беш, цу чохь нах байина цара. ХӀинца ас шуна видео гойтур ю, видео тӀехь, и видео бакъ ю боху, со цхьацца хӀумаш дуьйцуш, обсуждать деш дина ю, цигахь муха дара боху. ХӀинца, например, хӀинца шуна хьагуш ерг зона расстрела олуш меттиг ю. Цу зона расстрела тӀе а буьгий, цигахь нах расстрелять бо. ТӀаккха юха дийахь меттиг хьала уллуш меттиг ю. Дийахь меттиг вуьйкъаш хьала а тосий. Легашка хьала а уллий вуьйш цхьа меттиг ю, зона повешения, зона хьала расчленения. Иштта шайн екъна зона а йолуш, цу чохь и нах чу а балабеш, и нахана тӀехь и таӀзар дина ду. И вай нохчийн къоман тӀехь дина ду шуна. Чубаьккхина болу гӀаскхаш буй, цара дина ду шуна. ХӀара видео вай нохчий нах иштта расстреливать беш хилла ду цигахь, цу чуьра эзаршка нах ара ца бовла. Эзаршка, иза цу чуьра, и санна йолчара чуьра. Эзаршка нах докъаза байина. Зударий байина, зударий хьийзабина, боьрша нах ша дегга а вай дийца ца дийча вайн хууш ду-кх. Цара вайна хезна, наха олуш а дийцина хезна ду вайн, диц дан мегаш дац иза. Диц дан мегаш дац. Вала а волуш. Дальше оккху хӀинца. ПАП-1 видео. ДӀахьовсо Associated Press. Ноги вот, ноги привязывали сюда и сюда привязывали. Руки тоже вот сюда привязывали. Вот это вот, чтобы вот эта спина, вот здесь, чтоб стояла, вот так, чтоб наоборот. Вот сюда одну руку и сюда одну руку. Наручники надевали, ноги вот так вот были. Ну, самое меньше полчаса. It is not an accepted fact that We have no competent authority to our cases. And I think it would be unfair to say that We don't know. There is one official here that we have received permission to visit and which is closed now. Which means it is closed, there is no prisoners in it anymore. But we don't know if there are more. We're not being told. There might ХӀара представитель Красного Креста ву, ЦӀий ЖӀар олу цунах. Цу представитель ву, цу организацино вайна дукха гӀо дина, дукха информаци гулйина, хӀинца канал, видео гуш йолу Associated Press олуш йолу. Цу тӀехь дукха информаци ю. Дукха ценный исторический документаш ду. Иза ца хилча йиш йоцуш, мах бакъ боцуш, деза хӀума ду и. Красный Крестера 11 вара моьтту суна, я хӀинца даг ца вай, ворхӀ вара сотрудник расстрелять вира, вай нохчо вина аьлла. ХӀара сотрудникаш байара цигахь. Байа-байан, кхара чӀогӀа новкъарло юра, кхара гучудоккхура, сохранить дора. Тахана 20 шо даьлла, 25 шо даьлла, цул тӀаьхьа тахана срок давности я яц, хан я яц цу преступлени. Цуьнан разница яц, цуьнан 90 шо далахь, и цу чохь нах хьийзинарг, нах байина волу сага, иза цунна кхел ян езаш ву, чуволла везаш а ву. ТӀаккха кхел цунна я вай тӀе ца кхаьчча, цунна и вай нис ца лахь, велла дӀаваллал цунна хаа дезаш ду. Шена тӀехь иштта лелаш нах буй, лелар болуш нах буй. Иза хила дезаш ду вай пачхьалкх елахь, вай къам далахь. Вай къам дацахь, пачхьалкх яцахь, тӀаккха вайна уьш дац, тӀаккха вайна меттан кхечо дийр дуй. ТӀаккха хӀорш нах байар, хӀорш тӀемалоша байъина аьлла, вай нохчаша байъина аьлла, иштта цхьа хӀума лелийра, юха кхо-диъ шо хьалха. Европе сийгӀа а ваьлла ФСБ сотруднико, шена политический убежище луш шена иштта дегӀа ваьлла, шена дегӀа ваьлла. Цо хьадийцара, шаьш цу юкъахь уьш бойуш участвовать хилла ду шаьш. Цо иштта информаци елла. Чохь ролик ю, видео ролик ю. Иштта цара харцонаш ницкъ бира. Вай къомана бина дуьненна аьшпаш биттина. Тахана вайна биттина болу аьшпашах цӀандала гӀерташ дохкуш ду вай. Might be, there might not be. We have to go through official way in order to receive permission to see the other places, if there are. Иштта, юха шуна, ПАП-1 ю, тюрьма ю, нах хьийзабеш, гӀаьскхи концлагерь ю. Концлагерь, иза ма детский сад ю, по сравнению, кхера пионерский лагерь ю, кхера лелаш дерг. Кхин а сан видеош ю шуна гайта, кхин а мелла хан ю вай, юкъ бен ца дойла, юха тӀехь кхин а видео гойтуш дуьйцур ду вай, шаьш хӀун яздина. Яздинчунна жоп луш, дистхуьлуш хӀума до вай тӀаккха, Дала мукъ лахь, ший дуьхьа. Обаргас яздина кху чохь, ПАП-1 чуьра Ӏуьрнаш чохь бахкеш нах хилла, бохучара Деле доьхуш кехат даийтинера тхоьга, йоккхий тоьпаш тухий шаьш дайа бохуш. ТӀемалошка ара кехат даийтина хир ду кхин. Дела реза хуьлда, Обарг, хӀара хьан аларна. Оцу хьолан тӀехь хилла-кх и нах. Рамзан Дудаев, ассаламу алейкум, сан ваша Аслан. Как сказал Ганди, молодёжь, воспитанная своими поработителями, в 1000 раз хуже этих поработителей. Хасбулатов как раз из этой категории. Ва алейкум салам. Да, нийса ду, нийса ду. Фриман антипутинист. У Хасбулатова есть брошюра «Мне не дали остановить войну», в которой он объясняет, как нужно по периметру танками окружить Грозный. Хасбулатов хӀинца ас вийцина волу второй, шолгӀа саг хилла ву Россия. Фриман антипутинизм боху цо, цуьнан цхьа книжка санна, цхьа киншка санна цхьа хӀума ю. Соьга тӀом саца ца байтара аьлла, цӀе йолуш. Цу тӀехь боху цо, муха го бан безара танкашца гӀалан, вай гӀалан. Так. Салам маршалла ду бо, Диборс, Делера салам маршалла ду бо. Так, как найти? Дицдеш дац, вай берашка дуьйцуш ду, гӀаьскхи тварь ю, даимна луьйчуш ду и весет ду, чтоб это говорили и потомкам. Дала мукъ лахь. Деган новкъале хила гӀаьскхашна дӀа ца доькъуш, велла ма висса со. Ловр муха яра те хӀара ужаш? Дала мукъ лахь, хӀинца-м кечду шуна хӀара. ХӀинца-м юха мач, юха агӀо дирзина хӀара. Дала мукъ лахь. Кхин хӀара саца бахьана дац шуна. Хьедала мега, меллаша иза деш дац, сех ца луш шайн дуккха противодействие еш ву кхаьркхи, кхин хӀума деш там, новкъарло еш. Амма кхин хӀара юхадерзар дац шуна. Цаьрца дерг хӀинца йолу оцу режимца, КГБшный режимца. Хотя церан ФСБшникаш бохкуш бу шайн ма-гӀуьллу, тхо ша дерш гӀо дацара, тхо цхьацца дерш дика дарий, важа дарий бохуш. ХӀан-хӀа, ша верг дика вац. ФСБ, ГРУ военный, уьш ша, ФСБ полный распустить ян йиш ю, цунна люстрация йиш ю. Цу балхахь мел хилларг, балхах кхин балха ван йиш йоцуш хила везаш а ву, чуволла везаш а ву даккхий преступление йинарг. Ца йинарг шен чохь а везаш ву. Иза вай дӀакхайкхадан дезаш а ду, хӀунда аьлча иза дӀа ца кхайкхадича, вай ца хаьа олий, дуьту цаьрга. Так, дальше хьовса вай. Фриман, антипутинизм. Скоро оголодавший от путинского ограбления русский народ за кредиты будет выдавать Международному суду военных преступников и по условиям получения этих кредитов уходить с оккупированных территорий. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Кеста цхьа бургер юй, Макдональдс чохь юхкуш йолу цхьа бургер юй, и элча дийнахь болх а беш, цхьа шиш къаркъий, шиш къаркъа а ца уьш хьала, боярышник настойки, цхьа бургер елча болх а беш, Ӏийр ма бу уьш. Шайга бохург деш. Аш жима чу садаьча хенахь гиний шуна, чу садаийта мегар доцуш волу саг. Вот уьш гӀаьскхи бу шуна, чу садаийта мегар доцуш берш буй. Чу садаийча, шуна гира-кх цара хӀун дира. Дуьненна а бале бойла хӀинца, кхин совца а ца совца дагахь. Бункер чуьра ара яла ца яхьаш Ӏаш ю пхьагал Путин бохуш йолу. Амма цу чуьра цкъа аравалар, кхин аравалар ма хуьлу цунна. Фриман, антипутинист боху, тӀаккха муьлш бу боху кадыровцаш, царна служить деш бу? Муьлш бу нохчийн, кхуза гун волу, хӀара видео гун волу нохчичуьнга а гӀаьскхи Ӏедалехь болх беш верг? Муьлш хуьлу шу тӀаккха? Цара вайн тӀехь лелийнарг ца гиний, дицделлий Ӏаш ду шу? Я хан яьллачу хенахь уже дӀадолу иза? Вай дӀадала, шу и дӀадала, дуьненна юкъара лела низам тӀехь, нохчийн чӀиран тӀехь ца долу шуна цкъа а да. Далла хьалха жоп далар тӀехь ца долу цкъа а да. Так. И Лейла Исиева, реально найти этих садистов? Чернокозово чохь хилла цхьацца нехан суьрташ ду соьга, тоже оцу видео тӀера ас хьадаьхна, уьш ас шуна хӀинца гойтур ду. Чернокозово уже хилла йолу ситуация. Ну, хьакарва беза цхьацца информация, йолчу хьаяла еза-кх. Йолчу. Вай цхьацца информация Гааге чуделла кеча тӀехь ма юй. ХӀара хӀума, важа хӀума, шадолу хӀума ма дуй цу тӀехь дӀакхайкхадина. Аслан Керимов. Пап один находился по дороге Петропавловская с Грозного, Жуковского моста. Баркалла, Дела реза хуьлда, Аслан Керимов. ХӀара важная информация ю хаьа, Петропавловске направление церан. Аслан Керимов. И одно пап было по Старопромыслах. Ага, муьлха гера цара тӀаккха? Пап один, пап два яра уьш, муха яра уьш? Пап ала, шайна хуург яздайша, хӀинца озвучить дина, сохранить дийр дара вай. Так, Маждад, операция ЦРУ «Укус комодского дракона. Медленно мучительная смерть». Да, операция «Анаконда». Потихоньку. ХӀора ду-кх. Том по кличке Гном. Ассаламу алейкум, Аслан. Ичкерии паспорт по Европе действует, если вояжить с ним? Ва алейкум салам. Имца асо. Как найти? Аслан, нет, пока русские не восстанут, толку нет. А если в верхах переворот, то это будет спецслужбистский переворот. Дам иш дуй, как найти, нис боа. Но и гӀаьскхи гӀовтар бац, но мац лур бу. Ткъа мац белча хенахь, юха и на местах бу. ХӀинца хьовсийша, чӀогӀа и теракт еш. Кадыров Путино йина ма ю и теракт. Губернатошкара Ӏедал хьадаьккхар. Ӏедал хьадаьккхар, кхеркара. ХӀинца губернатор хьал къомо хоржуш вара, президенташ республикан къомо хоржуш вара. ХӀинца назначить во, тӀаккха цхьа хоржуш санна цхьа спектакль хӀотто. Назначить винчул тӀаьхьа хоржуш спектакль хӀу дан йитта кхара. Иза шен карадерзина дара и Ӏедал, власть, иза шен караерзина. ХӀинца бункер чохь ма вуй дӀа а лечкъина. Пекъар Ӏаш, тӀаккха хӀинца цаьрга шаьш решать дий боху. ХӀинца шаберш на местах шаьш шайн болх хьабий, давай справляйтесь. ТӀаккха иштта дӀайсис югӀар ю аьлла иштта цхьа, не раз аьлла цхьана дийнахь иштта цхьа ийзалуша дӀайсийр ю хӀораммо ший-ший. Оха хӀунда до царна гӀо, тхуна хӀинца тхан леш нах бу, коронавирус ю. Оха царна ахчанаш хӀунда кхоьхьуьйту, тхан маскаш ийца а еза, оборудование ийца а еза, хӀара важа, важа олий. Адам меттах кийрадан долало, ткъа мац ло, мац делча шавиг шевелиться дан волало, меттах вийла. А Американо олу, давайте оха шуна гуманитарная помощь йойтур ю. А Американо массарна дӀа ма йойтий. А и гуманитарная помощь дӀаяйтча, хьал Москва йойтар, Москвано уже дӀайсайойтар регионашка, кхечу регионашка. А хӀинца Пол Гобалица интервью чохь хеза хир ду шуна, и Пол Гобала ма чӀогӀа информированный, чӀогӀа хӀуманах кхийча саг ву. Цо бахара хӀинца на места яхьийта еза, не Москва яхьийта еза. А, например, Уфа ю проблема Башкортостан, цига яхьийта еза, Казань ю, Казань яхьийта еза. Массанхьа тӀаккха цигара нах чӀагӀло. ХӀунда аьлча хьоьгахь хьо адамо поддерживать во, хьоьгахь дӀадала нахана рицкъ хуьлу, и ма дуй, и шадерг хьоьгахь дӀадала нахана рицкъ хилча, нах поддерживать веш хилча, тӀаккха хьо хуьлу власть. Иштта и хӀума дукха хӀора ду вайна. ХӀун хир ду? Болх бийр бу вай цу тӀехь. Ӏад ца Ӏаш, сема долуш, хӀуманна сема хила деза-кх вай. Так. Шиъ яр боху, паб 1 и паб 2 яр боху Аслан Керимовс. Аха, мегар ду. Том по кличке Гром. Если это видео, которое гуляет в Инстаграм, как безоружного расстреливают федералы, то где это произошло и правда ли это постанова? Том по кличке Гном, хьоьга цхьа хӀума эр ду ас. Дуьххьара, уьш федералаш бац. Федералаша, уьш вай, уьш признавать деш хилча вай федеральная власть цунна. ХӀан-хӀа. Цара шаьш шайх олура федералаш. Ткъа вайчара повторять дора и хӀума. Иза нийса дац, федералаш бац уьш. Уьш оккупанташ бу. Уьш тӀебаьккхина интервенташ бу. ТӀебаьккхина бу уьш. Наёмникаш бу царна юкъахь, буьйха хӀумаш ю царна юкъахь. Бакъ ду дац, хӀинца хӀара хьуна гина видео хаал совкхи суна ца хаьа, бакъ ду дац, бакъ ду аьлла соьга хьаяийтина ю и, цунах тоьшалла до, но ас хӀинца цундела гайтара шуна, и меттиг и нах расстреливать беш волу ю, и саг хьавогӀуш хенахь йоккха и территори. Иза тера яра и территори. И меттиг юй, чӀогӀа тера яра, цундела гайтара ас. Амма иза боккъал и дацахь, эзаршкахь нах бу цара цу чохь байъана, докъаза байъана, бийна, дӀабаьхна. 10 эзаршкахь нах бу, иза цу чохь дина, шайн гергара нах цу чохь чу а бигана, байъана, хьахецна, могуш боцуш болуш, иштта-вуьшта, ахча дела выкупить вина. Иза чисто торговля яра иза. Декъий духкар, хьалаьцнарг вухкар, дуккха а болх бора цара цу тӀехь. ЧӀогӀа къизалле, буьйгӀалле яра цара лелийна. ЧӀогӀа къизалле, буьйгӀалле яра. Франк Вальтер Штайнмайер. Паб 1 на Петропавловском шоссе яра боху. Пап 1, на Петропавловском шоссе яра боху. Диборса боху, Франк-Вальтер Штайнмайер боху. Так, чеченский след. Тахана вай кегийрхой бу зомбированы российской пропагандой. Стихи пишут Путлеру. Да, нийса боху чеченский след. Зомбировать бина бу, беш а бу, цхьана минутана сацийна яц. ХӀинца атта ма дац и, каждый день, хӀора дийнахь Кадыров телевизор чу а хуьйший, хабарш дийций, хӀумаш дилла. Атта дац иза, хьайн садаӀа лаьа дац, даима камера хьалха. Так, хьаелий вай видео? Картинка юха дӀаяьлла йолаелла. ХӀорш дийцча ма цхьана хӀуманна дуьйцу аьлла хетар дага а доху. Суна ма хаьа кху тӀехь воллуш постоянно интернетта, Wi-Fi шайга. ХӀара иштта дӀайолуш яц сан. ХӀара стрим йолаелча йолало сан хӀара проблема шуна. ХӀинца со волуш хенахь 2-3 минута хьийвелира со, и кхин хьала а ца летта, мобильничун тӀе яьккхинийра аса хӀара. Мобильничун тӀе яьккхина вай стрим. Юха, хӀинца юха а дӀаяьлла. Иштта новкъарло йоккхара. Шайн еллачул. Ахь суна и чӀогӀа хазахийта. Айса деш дерг, значит, царна го, царна хаьа, суна ма хаьа, царна ца товш дерг. ТӀаккха царна новкъарло ерг а суна хаьа. Суна дукха дика йовза церан система. Дика ца йовзахь, сайна тоъал. Царна новкъарло яла хаьа, йовза суна кхеран система. ТӀаккха аса болх беш хилча кхара хӀинца и подписчикаш дӀабоху сан. Просмотраш дӀайоху. Фиксировать до ас иза. Цхьацца хӀумаш леладо сайн далуш дерг. Хазахета-кх. ВаллахӀи, хӀара айса хӀара стрим йича, хӀума дича, валлахӀи, бакъ ма дуй, волуш хенахь шуна гина хир ду, сан дог ца догӀуш, иштта волалла со нагахь, чекхйолуш хенахь, хах оле энерги тӀе а кхийти, суна царна айса и цаьрца сайна мел дийцинарг а, оха 42 шарахь, Со школехь тӀом болабалли совет Ӏедал долуш дуьйна дан цара сайна дийцинарг дага а догӀий, там гӀур-кх со. ХӀара дӀадийца йиш хилар, дӀаала йиш хилар, хӀара дисарий кху чохь дац, велча, висча, хӀара диса-диса, Дала мукъалахь. Цара бохург хир дац кхунах, Дала мукъалахь. ХӀара дин дуьне шайна ма тов хьера а даккха, цец а даккха, вай хьерий цецйина догӀу дац, кхеран пропаганда Ӏеха а лур дац. Ӏеха, Ӏеха ца делла аьлча-м нийса хир дац, цхьа хӀуманна тӀехь попадаться дин головийлан. ТӀаккха Ӏеха, дукха-м Ӏехадойтур дац вай цаьрга, Дала мукъалахь. ДӀайолуш ю церан хан. Настал конец, крах России настаёт, Дала мукъалахь. ХӀинца вай локхур ю шок. Такс. Рамзан Дуда, Аслан, Россия юхур ю боху спокойно, СССР, СССР санна, Путино специально деш ду боху и Россия йоя. Цхьана шарахь, шина шарахь юхур ю боху. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, Рамзан. Ахь дуьйцург бакъ хир ду-кх, Дала мукъалахь. Цхьана шина шарахь, дукха хуьлура иза бохуш, да? Цхьа ши кӀира лур дара ас царна. Так, хьаений? Хьае моьтту суна юха. Так, шу сообщениеш. Нормально, дика активный дойла шу. Так. Адам Грузинский, асан 2002-чу шарахь Мескер-Юрт го а бина, 22 дийнахь зачистка еш олу цара цунах, шайн террор еш хенахь. 100 саг докъаза вайна, 500 саг хьийзавина, 100 саг вевина церан декъе вийна. Ахьмад-Хьаьжи после сказал, что доволен этой зачисткой. Ахьмад-Хьаьжас ша реза ву элира боху цу хенахь и зачистка йинчул тӀаьхьа. Дукха адам хьийзадина, дукха адам дедийна цара. Геноцид ю-кх, кхин цуьнан цхьа а объяснение яц, геноцид объяснение, и цхьаъ ю-кх. Так. Собар деш, ас кхузахь цхьацца яздеш интересно хуьлура, цундела сан видео шуна ца гойтуш Ӏаш ву со, хӀунда аша дуьйшург а ду суна интересно. Аша шадерг а. Так, Гендарг ну Муаг. Ассаламу алейкум, аса. И массо а бусалба къам Хасбулатов тӀом саца бар шу карахь ду, Нохчийчу ма баийта тӀом аьлла, дегӀар деш, цхьаммо яздина телеграм отправить йина ас лично. Ва алейкум салам, Гендарг. Делахь, дукха нах яхьийтина хир ю, дукха нах тийшар, сатуьйсар, ва хьо санна нохчий вац, вай дойуш дерг. ХӀинца Ӏаш ву Плехановский академи чу, шега салам делча, де дика дича, здравствуйте бохуш, цу чу вахийна. Делахь, чӀогӀа лийдина цара вай. Вай гӀаьскхаш цхьа хӀума ца деза, я дика ца деза, цхьа гӀо ца деза. Всё, дӀадаккха деза. Цкъа а адамаш хила, пачхьалкх хила, я цара вай дӀадохуьйтур дац, я шаьш гӀур а бац. Боьлхуш боций гуш ду. ХӀара тӀаьххьара йолу истори хьаьжча а, кхин хӀара тӀаьххьара 100 шо хьаьжча а, цкъа а чу са догӀур доцуш, цкъа а адам хила, дӀагӀо, белла дӀа а ца бовлу, чу са а деана, малхе а бовр боцуш, иштта цхьа нах бу. ТӀаккха вай Ӏадбита беза болчу кхин цара, вай царна кхин дов ма дац. Так, ва алейкум салам, так, ЧӀинхо хьавеана, хӀинца массарна а шаьш хьерадевлла моттийтал лайкаш хӀиттош. Маршо жано. Хасбулата и есть овёс боя, да? Ва, бакъ ду-кх иза. Овёс, пропущенный через лошадь, баьхчун дай. Адам Грузинский, Аллахур суна сайн гина Ахьмад-Хьаьжас элар, ша реза ву цу зачисткам, Дела теш волуш боху. Адам Грузинский чу шен гина ду. Дела, иза муха вац нах бойуш лелла волу. Легко верю, олу цунах. Дела тешам теша. Гена, иза правительственный телеграм яра боху. Вай Ӏедало йоуьйтуш ю-кх, юй? Сатуьйсар-кх вай. Валла, дира вай шадерг использовать. Валла, билла, дира-кх. Вай цхьаннена ала хӀума дац-кх вай, вай бахьанаш ца лелийра. Дудаевс а, цуьнан гондахьалча бахьанаш ца лелийра аьлла. А дӀадоладеллачул тӀаьхьа кхин юхадерзар долуш дацара. ГӀаьскхеш, первый тӀом дӀабаьлча, вайна моьттара, и дуьххьара тӀом дӀабаьлча, вай хӀинца, вай победа яьккхина хӀара, яьккхинийра вай, но вуьш къарбелла бацара, юхабогӀур болуш дӀабахана бара. Так, тӀаккха шуна хӀара вай тахана йолу темех лаьцна вай дуьйцуш хилча, хӀара цхьа видео гайта лаьа суна, Чернокозо 2 минутехь юхара, юха цул тӀаьхьа вай хӀинца долу хьал хьолах лаьцна. Иза а хир ю вай. ТӀаккха вай хан дукха ца йисана, цундела хӀара видео гайта лаьа суна, тоже история хӀара хир йолуш, хӀара йисита. ХӀара Чернокозово ю. Цу чохь бохуш болу нах бац хӀинца, хьовсалаш, хӀинца цара нах гойту, ши саг гойту цара. Цхьаъ воккха ву, важа жим-жима ву, молодой кӀант ву. Вайна хаьа, цу чохь хӀинца камера хьайна тӀехьаьззачу хенахь ала мега, суна хаьа, например, со тюрьмашкахь, дукха тюрьмашкахь, изоляторшкахь хилла со, цу вай цӀахь чохь ца хилла, Россия яц чохь. Оццул таӀзар доцушехь, вуьйра а ша воцушехь, просто шена йиттина дела, юха хьан камера дӀайоьду, адвокат чуьра ара волу, тӀаккха хьо йоӀ хьо ма вуьсу цаьрца. Хьан ца олуш? Хьан ала хьайна йиттинехь, гӀаьскхи верг, кхин верг, къомах верг, нохчичунна хьан олари, Россия цхьана чохь волчу гӀаьскхаша иштта кхералой дац, хьан ца олуша, бӀаьрг те беш, цхьа йиш-маьӀаш еш, шен ницкъ бина хьуна аьлла, хьан ала гӀерташ, нис и хьан ала ца хӀуттуш. Там, даже чохь сага ца хилча дац, прослушка хир юй, там, хьовш буй бохуш. Кхеравина сага хала хуьлу цунна. ХӀинца кхара гойту кху чохь цхьа ши саг гойту. Церан бӀаьргашка хьовсийша, церан состояние яц. Цуьнан реакция хьовсийша цаьрга хьайиллачу хенахь. Хьайиллачу цуьнан реакция хьовсийша, цхьа эмоция яц цуьнан юьхь тӀехь. Цхьа меттах ца волу иза. Команда хьаяллалц меттах ца вала, уже Ӏамийна ву и. Он уже знает подойти, встать, сесть, это. Улыбаться ца до цо, недовольный вац иза. Делахь со кху чохь валлеш ву аса, цхьа стаканчик чу а валлина валлеш ма вуй, охьавижа хӀума дан йиш йоцуш. Уже цхьа дог диллина массо а хӀуманах лаьтташ саг ву и. Я камера тӀе хьаьжча, меня здесь бьют, здесь тяжело, здесь легко. Цхьа хӀума дац цуьнан юьхь тӀехь. Цхьа эмоция яц, хӀунда аьлча эмоцино иштта хӀунда вела хӀунда велара, хьан хӀунда хьаьжара бохуш, етташ хьийзо цара, вуй цара цу чохь. Сержант. Закрывайте, сержант. Задержан без документов, шёл Червёный, подозревается в причастности к совершению Шёл Червёный подозревается, мирный, резиновый, это что, мирный саг ву хьавеанарг. Цхьа а бехк боцуш волу, хьалаьцна подозревается, конечно, подозревается. Хьалаьцча подозревается олий, цхьа кет, государство хиларе тера вай, хӀумаш ца хаьа вайна цхьацца болчарна. А царна и хааре тера бен дац иза, чекхдолуш дала дац, кета хила деза. Любой хӀуманна. Подозревается боху. ХӀара йохуш йолу хьакхайора. ХӀара санна йолу хьакхарш хьа а караеш, хӀара хьагуш ерг вай. ХӀара и санна йолу хьакхарш хьа а караеш, и хьакхарш юьпи узу йиш ю. Уьш цхьаъ кӀелхьаръялийта мегаш яц, хӀинца, например, 18 шо, 20 шо хилла ду хӀара хӀума, Чернокозовехь хилла долу хӀума. ХӀинца за 60 долуш саг хила везаш ву хӀара, я под 60 долуш саг хила везаш ву. Кхин 10 шо даьлча 70 хир ду кхуьнан, валаза йисахьара хьакха спица а дина я инфаркт хилла ца лахь. ТӀаккха хӀара от ожирения. Хьакарина кхунна судья йиш ю. Кхунна ю, это концлагерш ю хӀорш. ХӀорш хуже фашистских, нацистских застенков меттиг ю хӀара. Вайн гуш дерг шадерг дац. ХӀинца окху кӀанте хьовсалаш. ХӀара и Associated Press ю, иностранный журналист бу, американец, чу битана ваша. Добиваются, требуются, ца гайташ, ца долуш. ДӀа дуьненна орца дохуш. Селхана зомар дагадогӀу шуна вай дуьйцуш взрывы домов в Москве. Рязани американский журналисташ ма баьхкинехь, НТВ-но Москва дӀакхайкхара жители дома, тӀаккха уже расследование йо аьлла. Дуй? Американский журналисташ баьхкинчул тӀаьхьа. Иностранцаш ца баьхча, особенно американцаш ца баьхча, меттах ца бовлу. За что вы задержаны? Кража ю боху. Кража. И валлай, и кража, иза хила мега хӀинца, дуй ба, ца хаьа суна, сан кражина хила мега, цу юкъахь разный нах барий хаьа суна, дилаш а гина суна, цхьацца долу криминалш лелеш а, цу поле юкъа криминалш лелеш а бара. Но нагахь санна, оцу йоккха Чернокозов чу хьагойтуш верг кражина мега бен вац гойтуш верг. Ну, тӀаккха цуьнан бете, цуьнан юьхь тӀе, цуьнан состояние, хьовсаш кража хилла, цу ву а дина, ну, теша йиш яц цу бохучунах. ХӀунда аьлча кража скажешь, всё нормально скажешь. Понял? Понял. Всё. Камераш хьан чу йогӀуш предупредить ма вой. С 30 октября. С 30 что? Октября. Извините, давайте я закрою. Каковы ваши условия содержания? Ну, так терпимо, просто холодно. Терпимо. А усиш цу чохь условияш? Так терпимо. Там нету ни сесть, ни встать нигде места. Просто цу чу дӀахьовсийша, цу клеткан, дальше чохь. И он стоит у двери. ВогӀу шийла йолуш цига дийа латта, оху со неӀаре хьатӀеитахьана, жима вогӀу волгӀеш, оху сийя лаьтташ ву и. Так терпимо. Это пытки. Сан холодом еш пытка ма ю, специально еш, нах хьийзабеш пыткаш ма ю. Вот хӀорш бохуш, хьовсийша, хӀара бичеш ю, вай къам спасти дан, конституционный порядок я. ХӀорш бу Путини арми хӀорш ю, хӀара Кадырови вежарий бу хӀорш, Кадыров Рамзани, Ямадаевера, церан вежарий бу хӀорш. ХӀорш хьабаьхкина, короче, вай спасать дан. Бичеш ю, самый настоящий бичеш ю, суна дукха гина шуна уьш. На цо, цӀа а боху, хьа а боху, Россия Ӏаш. Как говорится, позбривали бороды. А, позбривали. Пришли уже в селение, откуда ушли. И по информации, что они участвовали в боевых действиях, участвовали в подрывных работах, ну, то есть во всем чем угодно, как говорится. Да, вот этого мерзавца тоже нужно обязательно установить личность, найти и привлечь. Этот человек занимается террором, массовыми убийствами. Раз химат лайр ду ас, цунна дӀахазийта, цунна гайта. Вот этих мерзавцев, этих преступников, да, мерзавец — это неправильное определение, это военные преступники. Этих преступников необходимо находить и привлекать к ответственности. Они сейчас задержаны здесь до выяснения обстоятельств. Вот, хӀорш ю шун лаьтташ, хьакхарш. ХӀорш ю шун главный вертухайш, главный цу зони тӀехь хьовш берш, цу чохь нах пытать беш. Шел информация кху нахехь ю шун. Ша долу хӀума а кху нахана хаьа шун, хӀокху лаьтташ болу нахана. Вот. Выстроиться дина хӀорш, журналисташ баьхкина. Иностранный. Иштта хьал ду, Чернокозовехь хиллачу нах лаьцна. ТӀаккха сразу цуьнца царний цара дальше лелийнарг дийца лаьа суна. Цара вай нах бойуш, нах хьийзабеш, массово Ӏоьрнаш чу кхуьйсуш, массово дӀабухкуш, хӀумаш леладина цара. ТӀаккха Флориан Мартиус бохуш, главный редактор H24, H24 бохуш, цхьа немецкий цхьа канал ду. Цо веана снимать дина видео яра, гӀаскхаш вайн тӀехь ницкъ беш, вай нах бойуш, Флориан Мартиус бохуш ву, немецкий журналист. ТӀаккха йо гӀаскхаш хӀун до? Цо кхузахь и яржаелли, шен кара йогӀу, кара цхьана агӀо карианчух тера ду царна, лачкъийна хир ю, скорее всего, кхечу агӀо царна карийча ша яц. И видео хьаоьций, шаьш арайолуьйту. Во-первых, волна сбить йо, кху цхьа выступление еш, кхин дан хӀума ца хилча, кхуьнга юйшен хилча. Кхул хьалха выпустить йо и, выпустить а йо, я шаьш йина олий. ТӀаккха цу тӀехь объяснять до, уьш бандиташ бу, иза бу, важа бу аьлла. Уже дӀакхайкхадо цара, бехкинарш уьш бу аьлла. И шайга ца гойту кхара, хӀара гӀаьскхи канал тӀера ю хӀара, Вести программа тӀера ю хӀара. Чеченский след ду. Вай накъост ву шуна, цуьнан канал подписаться де, Чеченский след бохуш. Цуьнан канал тӀехь ду, 23, 23-гӀа март тӀера, дуьйна да, ю хӀара кху тӀехь. Иза ас гойту шуна. Цара и шу просто цуьнга хьовсале, шун кхетийта лаьа со. Шу, цара и комментировать муха до ладогӀалаш. Текхаш болу нах бац буьйцуш берш, иза бац, цхьа сопоставлять деш, ши сурт юх-юхе а хьовсий, хӀара юй, иштта юй. А иза Роман Бабаян бохуш ву. ХӀинца российский ведущий каналаш тӀехь ву. И армянша чӀогӀа преданно хьалха генералша хилла церан Кавказ завоевывать еш. ХӀинца журналистика чӀогӀа гӀаьскхашна муьтӀахь бу кхуьш. На крови, на нашей крови делают они себе имя, деньги, славу и так далее. Я очень надеюсь, что эта слава им выйдет боком, да, как когда-то Геббельсу она вышла, министру пропаганды, так же и выйдет и им она боком. Поэтому хьовсийша цара и муха йо, и новость преподнести муха йо цара и новость. Иза чӀогӀа интересно ду шуна. ХӀара вара Флориан Маттьюс. Сам снимал всё происходящее, стоял у могилы, где всё это разворачивалось. Наш корреспондент отказывается пока в целях безопасности называть это место. Съёмки производились на этой неделе, но мы никогда не утверждали и не знаем, кто и при каких обстоятельствах убил этих людей. Мы никому не сообщали, что сделала это российская армия. Что ж, попробуем разобраться в том, что произошло. Сейчас вы видите кадры с оригинальной видеокассеты, которую отснял в Чечне 14 февраля Олег Блоцкий. Давайте сравним некоторые кадры. Сейчас в левой части экрана вы видите картинку, которая прошла в эфир. ХӀара Блоцкичо йина боху, хӀара лачкъийнарг хир ву-кх, скорее всего, немцочун кассета лачкъийна, Олег Блоцкий ву. ХӀинца хӀарий сравнительный анализ йо шаьш, бред ю-кх юьйцург. Цхьа а кхетам болуш хӀума дац, просто цхьа заболтать деш ю-кх тема дуй, как обычно. А и деш верг Роман Бабаян. Ну, Роман Бабаян является соучастником геноцида чеченского народа. Он оправдывает эти преступления. И не только в этом ролике, и в других роликах. И так любой журналюга, любой пропагандон, российский, русский, армянин он это будет или чеченец, неважно. Это является русский пропагандон, который вот оправдывает вот это преступление. Новостей компании Н24. А это кадры с кассеты Блоцкого. Картинка идентична. Ещё один фрагмент. Едет военный грузовик, который тащит за собой труп чеченского боевика. А вот аналогичный видеоряд с исходника журналиста. ХӀара сан канал заблокировать ца деш, дуьтаг хир ду кхара, но цу тӀехьа, но са гу-кх цигахь Ӏуьллуш верг. И Бабаян делает вывод, что это чеченский боевик, это дин къоман, Гарри Табах ма бахара, дин къоман террористи, боевики, аьлла цӀе туьллуш ма буй. Чеченский боевик ву кхара, кхара хьадийцар. Дала декъал войла, но иза цхьа доказательство журналисте аьлла бакъо яц. Соьга олу цхьаммо, цхьа презумпция невиновности юй, там, хӀинца мегаш даций, суду доказать дина ца хилча мега. ТӀаккха доказать дина ца хилча, ала йиш яц боху, цо йина преступление. ХӀинца взрывы домов в 99-м году цӀенош лелхийтар. 1999-гӀа шарахь Путина лелхийтина долу цӀенош. Ас уьш ца лелхийтина аьлча, суд хиллалц ала бакъо яц. Яц. Низамца, законца яц. Амма цу нахана вайна хьабала бакъо ю и, аса бакъо яц, потому что со юрист ву, со иштта мегаш дац и. ХӀан-хӀа, цунах цо кхара пропаганда а еш, шайна ма-тов аьш буьйцуш хилча, вай я дерг дӀаала деза. Суд ялур яц дера, суд ца еш лелаш дац вай, хӀара 20 шарахь тӀаьхьадора кхаьрга, дӀаэца тхоьгара материалы дела, хӀинца бен кхаьра дӀаэца а дац и. Суд е тӀаккха, тӀаккха ас бохур дац шуна. Судо вац олий бехке, тӀаккха ас вац эр ду шуна бехке. «Известий». Следующий момент. Вы видите, как оператор меняет точку съёмки и укрупняет снимаемую картинку. И вот точно такой же приём на кассете Блоцкого. Согласитесь, что комментарии здесь не нужны. И совершенно очевидно, что кадры, показанные в эфире немецких новостей, доказательством зверства российских солдат в Хьажа цара лелош дерг гой шуна, хӀара ас дӀайоккху хӀара, хӀара сан канал дӀакъовлале. Гуш ду-кх шуна, грузовик тӀе хьала ца доккху цара дакъа. Когаш тӀе а тосий, это звери, это не люди, это русские фашисты, это русисты. Они даже эти тела убитых людей, они пришли наводить конституционный порядок, эти тела не кладут на машины, они привязывают. И Роман Бабаян нам сейчас в конце, он себя назовёт. Москва. Вот. Роман Бабаян, Вести, Москва. Вот. Роман Бабаян, Вести, Москва. Так вот, и хьал ду вайн цӀахь цара тӀехь вайн лелош дерг. Оцу хьоланна вай цхьа дуьхьало ян еза-кх, ӀатӀа йиш йолуш дац-кх вай. Ни в коем случае. ТӀаккха кхин яра сан шуна гайта, цхьа ши видео яра, ну, хӀара цхьаъ 4 минутехь ю хӀара, тӀаккха как раз кхин хан ца юьсу вай. ХӀара 4 минутехь йолу, хӀара чохь волуш вай нохчий чохь ваьллина, 29 шо чохь даьккхина, кхузахь яздина ду, 19 шарахь чохь а ваьллина, араваьлла 30-чу апрелехь. Араваьлла, 19 шо сов хан яьккхина, араваьлла нохчийн кӀанто язйина тюрьмаш чохь, хӀинца боккхуш. ТӀаккха со хӀун ала гӀертарий, цхьаболчарна новкъа хета, там, нийса даций, цу чӀогӀа гӀуллакх деш дуй, иза-важий бо, хьал колодец йохучаьрга аьлла лаьара суна. Африке боьлхуш, кхечанхьа боьлхуш, там, гӀо дешчарна, гӀо дан деза, миска нах дукха бу дуьнен чохь, массарна а гӀо дан хьажа веза, шадерг дан деза. Но тахана хӀинца окху сага дуьйцуш долу ладогӀалаш, тӀаккха шаьш ладогӀа, шаьш гӀонаш ягӀийта, Африке даха деза, цига ахчанаш гулдан дезий, я цхьанна кхин хӀума дан дезий, хӀара хӀума тӀаьхьатеттина. Бакъо юй вай, цунах тӀаккха шайна хетарг олар-кх аша. Чем адам дийцарх, аларх кхетар вац. Так, видео дӀайийла сан. ДӀа хӀунда яьлла-м ца хаьа суна. Хетам болуш баш вогӀуш вац со. ТӀаккха хӀара 19 лет хан чекхъе хӀо чохь йоккхуш. Со хӀинцца-хӀинцца бен хӀара Ӏадвитина вац уже. Соьх-м уже йисина хӀума яц. ХӀара Ӏадвита ца вита, тӀаккха шаьш дийриг дина. Бойла здоровье, мел йолу хӀума хьаэцна бойла олуш. ТӀаккха иза хӀо чохь ца хилчина хуур дац хӀара хӀун ду. ХӀинца цхьа бархӀ шо хан яьккхина ас. Жижиг вообще хӀинца хӀокху хьавалийча, дуьххьара жижигана тӀекхаьчна со бархӀ шо даьлча. ТӀаккха и жижиг айса муха Ӏийшина дика дагадогӀу суна. Жвачка санна Ӏийшара ас иза, кхалза кхоллуш. ТӀаккха тхуна бадагтийча доккха совгӀат дона. ХӀара доккха накъосталла ду цхьаболчарна, хӀун ду те, цхьа баш даккхий хӀумаш ма дац олий, хетар ду иза ша динчунна, но хӀо чохь хӀара хӀума гинчунна бадагтийча. Инзаре доккха хӀума ду. ТӀаккха хӀинца бусулба ваша валийна хӀокхехьа, оцу гӀуллакх юкъахь хилла ву иза, ну, эккхийтина ву иза, бӀаьрг баьккхина цуьнан, короче, цара йиттина позвоночник кагйина цуьнан, короче, когаш лелаш бац, цхьа куьг, левый куьг вообще болх беш дац, единственный правый куьг ду цуьнан болх беш. И правый бӀаьрг бу цуьнан операци, хрусталик йиллина, инвалидный коляски тӀехь ву иза. ТӀаккха иштта, оха шун вахийна. ТӀаккха Дела шен дуьхьа цу йоӀана тӀера вахийна жижиг дуур ду оха, Дела реза хуьлда вай бусулба вешига. Хьо чохь дерг бакъдерг дика хьал яц, дика хьал дац. Нахана дийцчи, нах бакъдерг дийцчи, тешар бац цу хӀуманах. ТӀаккха по 50 дней, 57 дней хӀума ца кхоллуш хьуна со. ТӀаккха догӀу цхьа боьхачу лагере кхоьссина цара. Цигахь 46 килограмм бен со ван а вацара, со носилкашца цхьаьна аравоккхучу хенахь, сайн корта а ца латталора суна сайн дегӀаца, цара маьнги тӀе вихкина латтийна. ТӀаккха яам ца юуш цара, чохь плитка хӀума дӀа а гӀоттий, жижиг кхорш, будешь есть бохуш. ТӀаккха и цхьацца боьха меттигаш ю хӀокхахь, цигахь яам яа мегаш яц. ТӀаккха хӀокхара сийсаз воккху иштта меттехь яам йича. ТӀаккха иштта хӀумаш ду хӀокху чохь, уьш дӀабахча, и плитка лаьттина йолу пен бац, оцу пенах хьожа йийхина аса. ТӀаккха бакъдерг дийцича, оцун запахех дац, и хӀинццалц арахь долуш мацалла хӀун ю ца хаьа, мича эккхий, муха волий, хӀума кхолла кхидерг ду, тӀаккха хӀокху чохь бакъдерг дийцича. Инзаре накъосталла ду хьуна аша деш дерг. ТӀаккха цигахь массарна бусулба вежаршка дӀаала. ТӀаккха хӀинца со-м бакъдерг дийцича, хӀинца-м дика Ӏаш ву со. ТӀаккха, ну, Омскехь, Красноярскехь, ТӀаккха Екатеринбургехь цигахь вай бераш чӀогӀа къахьоьгуш ду шуна къамел доцуш. Инзаре беш ницкъаш бу шуна, со сой цига йогӀу чекхвийлина а ву шуна. Цигахь юххехь болу бусулба вежаршка доккха салам маршалла ло, Дела реза хуьлда аьлла. Дала аьтто бойла шун. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи. Шун хеза хир ду-кх хӀинца чохь. Цо до къамел, цо бохург шу хезаш хир ду-кх, Россия чохь бохкуш бу уьш, тӀом бац цигахь, нохчийн бу уьш, бакъдерг дийцича, цигахь. Иза доллушехь, 8 шарахь жижигах чам ца боккхуш. 8 лет. Жижигах чам ца боккхуш. И жижиг юха Ӏуьйш, 29 шарахь чохь даьккхина. Дуккха цхьа а бехк боцуш нах бу шуна цига чу бихкинарш. Цу нахана вай гӀо дан деза, цу зонашкахь болчаьрга, чохь боккхучаьрга, российский тюрьмаш чохь, концлагерш чохь боккхучаьрга. Язде шайн долу хьал ала, кхайкхам бийр бу шуна, даржа а дийр ду шуна, аша хьайоуьйтуш яржа а йина, шуна яржа а йийр ю шуна, аша кхайкхам бийр бу, шуна цхьа эша, цхьана агӀо болх бийр бу вай цхьаьна, шайна уьйшург хьаала, вай карахь дерг, вайга далуш дерг вай Дала мукъалахь дийр ду шуна. Дала Ӏалашдойла шу, Дала лардойла шу, Дала сегӀо цу керста балера, церан карара арадохийла шу. Мегар ду, кху тӀехь тӀаккха дӀа чекхйоккху аса вай стрим. Дела реза хуьлда хьовсарна, Дела реза хуьлда хӀара яржа а е, кхайкха а де, вай бакъонаш, вай ваьш лар ца йича, вай цхьаммо бакъонаш ларйийр яц шуна. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала толам лойла, Дала бакъо толайойла, Дала харцо эшайойла. Марханаш массеран а къобалдойла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.